athrawon yn awyddus iawn i ddatblygu technoleg gwybodaeth ar draws y cwricwlwm yn yr ysgol ac mae'r plant wedyn, mae'r cymhelliant sydd ganddyn nhw o fewn y gwersi ac o fewn gwersi trawsgwriclaidd wedyn ym mhyncie eraill yn arbennig o dda. Dyma'r cyfrwng y dyfodol, dwi'n meddwl. Unwaith mae wedi llwytho, mae'n rhaid i chi taipio mewn y wybodaeth ar gyfer y planed rydych chi eisiau chwilio amdano. Felly, gan i chwilio am y planed iau, gallwch chi taipo Jupiter mewn fyna os gwelwch yma? Gallai gweld posibiliadau enfawr ar gyfer defnyddio'r internet. Yn sicr mae dyn ni'r cysylltiadau gyda'r byd tu fas, ac wrth gwrs gallwn ni rannu wybodaeth rhwng ysgolion mewn gwledydd eraill, a hefyd wrth gwrs gallwn ni yn y pen draw cael y plant yn defnyddio cyfrifiaduron o gartre yn defnyddio rhwydwaith yr ysgol. Dwi'n teimlo bod nifer o fanteision i'r plant drwy defnyddio'r internet. Yn gyntaf, mae'r wybodaeth byd nhw'n dod iddi draws yn llawer mwy cyfoes na unrhyw beth gawn nhw mewn llyfr. A mae'r holl wybodaeth ar gael yn yr internet, mae fel defnyddio llyfrgell eang dros ben. Ddim hwnna mwy llawer mwy eang na unrhyw llyfrgell gawn nhw mewn unrhyw ysgol neu mewn unrhyw dre. Mae fel encyclopedia mwyaf y byd. Felly, os chi eisiau ffindo rhywbeth, yn sicr mae yna ar y we. A cyfan sy'n rhaid wneud yw gwybod ble i chwilio amdano fe. Mae disgyblion eisoes yn defnyddio'r internet i'w helpu gyda phrosiect gwyddoniaeth, ac mae'r canlyniadau hyd yn hyn wedi bod yn addawol. Dwi'n teimlo fod gra'n i gwaith nhw wedi gwella, oherwydd bod fwy o ddiddordeb yn nhw mewn defnyddio ffordd newydd o gael gwaith fel mewn gwybodaeth. Hefyd, mae'n bosib nhw llwytho lluniau o'r internet i'r cyfrifiadur, a defnyddio hwnna wedyn yn ei prosiectau wedi cael ei ffotocopio ac yn y blaen, felly mae gra'n y gwaith wedi gwella. Does dim modd i ni anwybyddu'r dechnoleg ddiweddara. Mae arbenigwyr yn amcangyfri y bydd cymaint â 60% o swyddi yn gofyn am sgiliau technolegol erbyn y flwyddyn 2000. Maen nhw'n dod i fi ym mlwyddyn 7 yn gwybod mwy a mwy bob blwyddyn, ac felly mae hynny'n golygu bod dy fi llai a llai i ddysgu iddyn nhw i ddweud y gwir. Dim ond myreinio a fine-tuning sydd dy fi i wneud gyda'r plant wedyn pan maen nhw'n dod i ni. Mae'r sgiliau yn cynyddu yn sicr, a gyda'r dechnoleg yn dod yn fwy rhad a fwy pwerus, mae'r plant yn gallu gwneud mwy o bethau yn eu cartrefi. Fi'n credu bod yr internet yn helpu pobl i dysgu a mae'n helpu cadw cysylltiadau o gwmpas y byd. Rwy wedi gweld llawer o dudalennau ar yr internet. Mae llawer ohonyn nhw wedi helpu fi efo prosiectau fi. Wel, rwy'n meddwl mae'n dda iawn a mae'n galluogi chi dysgu am gwybodaeth o gwmpas y byd a mae'n helpu chi gyda prosiectau fel y prosiect ni'n ei nawr gyda'r adran gwyddoniaeth am y planedau. Fi'n meddwl mae'n bril achos ti'n gallu ffindio mas unrhyw beth wrth glicio botwm. Ond bod y llywodraeth yn hybu technoleg, maen nhw'n poeni bod plant yn defnyddio gormod o calculators yn y dosbarth. A nawr bod yr internet wedi dod i ysgolion Cymru, oes na berygl bod plant yn mynd i fod yn orddibynnol ar gyfrifiaduron. Mae wastad peryg bod hynny'n mynd i ddigwydd gyda unrhyw offeryn technolegol, ond mi'n credu mae dysgu defnyddio pethau fel hyn yn iawn sy'n bwysig, a mae rhan gyda'r ysgol i chwarae yn hyn o beth. Mae'r rhwydwaith er enghraifft yn rhoi cyfle i'r plant i gysylltu ar byd i gyd ac i wneud lot o bethau diddorol iawn yn y cyswllt yna. Felly, rheoli'r offeryn fel offeryn technolegol. Dwi'n credu byddwn ni'n iawn wedyn. Wel, mae eisiau gwersi'n druenus arna i achos pan mae'n dod i'r internet a'r computers mae'n dipyn o ddeinosor o hyd. Ond os oes diddordeb gyda chi ac chi'n ffansio cael go ar syrffo'r internet, yna well chi drion yn cystadleuaeth ni heno. Achos dyna'r wobr fach, sef cyfle i 2 ohonoch chi i fynd i unrhyw cybernet caffi yng Nghymru i gael go ar yr internet arno ni, fel petai.